Juju bekkunore patturu turu, aja gorong bekkune gom ago, ar toma ashirbade muiyo gom agong. To ecche ibe hono binodon mulok noi video bo. Ecche just olode amar ei je YouTube channel-ot olode Faguno Aba ei YouTube channel-o create gora oye. To jara jara hospo hoj nobo amare ekkena YouTube channel-lo ecche olode prothom, just olode hono iyette noi, just ekkena iya, channel-lo ekkena subscribe guri ragiyo, hoito iyot tomare binodon dibar chesta guribong. Ar mone hoi ei aro oi tumi do hobor po je amar Facebook-ot o page ekko age, amar sigon gano soto kato ekko page age, ta moddhe sittun bekkune olode request gottonne amar nahi YouTube channel ekko dorkar. To ami olode se toma ashirbade, toma sabode, toma hojpana loi ami ekko YouTube channel create gojje. To se channel-lo ekkena, ibe olode prothom channel, ibe olode prothom video, just olode promote video oyo no, just tomar loi ekkena share gorotte. Jara jara amare sino, jara jara no sino do obar hissu noi, ekkena iye ole yo ekkena subscribe guri dido ekkena channel-lo. Ami iyot olode video dimut olode funny, binodon mulok, gyan mulok, ja kichu tomare dinei olode anondo ba ekkan iye binodon dibar jotosto chesta guribong, ja pari olode jotakrome chesta guribong. To video bo bejo duro no obo parapang, ekkena subscribe gojjo bekkune. Judi video, ei video bo judi hono judi Changmai judi thele ekkena video bo ekkena iye gojjo, ekkena share gojjo. Tasara ei ami olode Pagana Hola page ekko, tumi do hobor po, se Pagana Hola page olode amar. To YouTube channel olode video ani olode iyot peba. To iye karonan olode Pagana Hola page-ot olode siyen olode naman ekkena change gojje. Muloto change gorana karon olode ubode olode Pagana Hola ar ibe olode ibe hullede olode ei channel-lo ei Faguno Aba ei channel-lo create gojje de ai. To bekkune ole gom thakko, ekkena support gojjo, bej bej gurinei support gojjo, video an ekkena share gojjo. To dega obo next video-t.